Хӗрхи кун ҫепӗҫ сӑмах чуна шӑтать. Чунтан каланӑ сӑмах чул ватнӑ. Ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн теҫҫӗ. Сывлӑх сунатпӑр хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хапӑл туса йышӑнакансем. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ ҫунатлӑ ҫырусемпе паллашар. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн мӑшӑра, аннене, кукамая тата юратнӑ тӑванӑмӑра Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялтах пурӑнакан Мария Александровна Красновӑна 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл 1953 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпе ялти колхозра бухгалтерта тӑрӑшнӑ. Унӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 37 ҫулпа танлашать. 1976 ҫулта Николай Ивановичпа ҫемье чӑмӑртанӑ. 48 ҫул килӗштерсе, пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Виҫӗ хӗрне ҫутӑ кунӑн илемне кӑтартрӗҫ. Хӗрӗсем пурте аслӑ пӗлӳллӗ, ҫемьеллӗ. Вӑталӑх хӗрӗ ҫемйипе ялта пурӑнать. Аслипе кӗҫӗнни Шупашкарта тӗпленнӗ. Ултӑ мӑнукпа, виҫӗ кӗрӳпе туллин савӑнать пирӗн юбиляр. Пирӗн анне нихӑҫан та ал усса лармасть. Вӑл ырӑ кӑмӑл та ӗҫчен ҫын. Тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе савӑнтарать. Унӑн сӗтелӗ яланах туп-тулли. Аттепе кил-ҫуртра тирпейлӗх тытса тӑраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ. Яланах пирӗншӗн пӑшӑрханаҫҫӗ, кӗтеҫҫӗ. Эпир тӑван киле ҫитсен вара чунтан хӗпӗртеҫҫӗ. Эпир хаклӑ аннене, мӑшӑра, кукамая чун-чӗрере чи ырӑ туйӑмсемпе 70 ҫула ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Аслӑ вӑрманта кашса ларакан юман пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, нихӑҫан иксӗлми телей, вӑй-хал, виҫесӗр савӑнӑҫ та ӑнӑҫусем сунатпӑр. Тавах сана килӗшнине упранӑшӑн, сӑмахпа та, ӗҫпе те пӗрмаях пурне те пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн. Яланах хальхи пек ырӑ та тарават, ӗҫчен те пултаруллӑ пул. Юрататпӑр сана, хисеплетпӗр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫывӑх ҫыннӑмӑра чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫра унран хаклӑ мул урӑх ҫук. Йышӑнсам чунтан тухакан салама, ырлӑх-сывлӑх парнелетӗр Турӑ сана. Тулли кӑмӑлпа юратса та хисеплесе чунтан-чӗререн саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Астӑватӑн-и, анне, сӑпкара сиктернине? Иртнӗ ыйхӑсӑр ҫӗрсем, йӗнӗ эп ӗсӗклесе. Ун чух эсӗ ҫывӑрман, Шуҫӑмччен эс куҫ хупман, Чун канӑҫне эс курман, Ман ҫумран эс пӑрӑнман. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, Ытарайми манӑн анне, хитре анне, ҫепӗҫ анне. Ытарайми манӑн анне. Ах, иртеҫҫӗ кунӗсем, ах, вӗҫеҫҫӗ ҫулӗсем. Ачалӑхӑман иртет, уйрӑлма вӑхӑт ҫитет. Тухса кайрӑм инҫете, кураймастпӑр пӗр-пӗрне. Пурпӗрех сана, анне, манаймастпӑр ӗмӗрне. Хитре анне, Пурнӑҫ ҫулӗпе шав-шӑлатӑн куҫҫульне. Шурӑ тутӑр вӗҫӗпе пире эсӗ юратан, пире эсӗ каҫаран, пире эсӗ кунсерен кил умне тухса кӗтен. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне, хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Манӑн анне. Хисеплӗ наци телевидени. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн анне патне хӗрӳллӗ салам вӗҫтересшӗн. Хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑр юратнӑ анне Нина Константиновна Семенова Элӗк районӗнчи Юнтапа ялӗнче пурӑнать. Хальхи вӑхӑтра вӑл хӗрӗ патӗнче Шупашкарта. Авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 85 ҫул тутарчӗ. Ҫак сумлӑ юбилейпе эпир ӑна чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫирӗп ӑс-тӑнлӑ, ырӑ та уҫӑ кӑмӑллӑ, тӑн-тӑн утса ҫӳрекен анне пурришӗн чунтан савӑнатпӑр. Сывлӑхпа пурӑн, аннемӗр. Телей курки яланах тулли пултӑр. Пире 100 ҫулхи кӗрекене те пуҫтармалла пултӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Чунтан ырӑ сунса хӗрӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, мӑнукӗн ачисем, тӑванӗсем, кӳршисем, ял-йыш. Пӗрле ӳсрӗмӗр, пӗрле тӳсрӗмӗр, хӗвелпе пӗрлех ҫумӑрне. Нумай утрамӑр, ашне тупрамӑр, телейпе пӗрлех савӑнӑҫне. Нумай утрамӑр, кашни тупрамӑр, телейпе пӗрлех савӑнӑҫне. Авӑтать кӑп-кӑп чарӑнми, шыв юхать юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Эпир пӗлтӗмӗр, эпир сисрӗмӗр, пурнӑҫран пахи нимӗн ҫук. Ҫемӗр ҫуралӗ, ҫеҫке тӑкӑнӗ, вӑл хитре каллех ҫитес ҫул. Ҫемӗр ҫуралӗ, ҫеҫке тӑкӑнӗ, вӑл хитре каллех ҫитес ҫул. Авӑрать кӑп-кӑп чарӑнми, шыв юхать, юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Йӑмраманче, чӗре савӑнчӗ, ах, эпир каллех юнашар. Пӗрле пулӑпӑр, пӗрле юрлӑпӑр, пысӑкрах телей кирлӗ мар. Пӗрле пулӑпӑр, пӗрле юрлӑпӑр, пысӑкрах телей кирлӗ мар. ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Авӑрать куккук чарӑнми, шыв юхать, юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Чуна уҫса калаҫма чуна ҫывӑх ҫын кирлӗ. Вӑл вара, паллах, пире пурнӑҫ парнеленӗ, тӗнче илемне курма пӳрнӗ аннемӗр. Сенкер экран умне Комсомольски районӗнчи Янкасси ялӗнче пурӑнакан Роза Петровна Вороновӑна йыхравлатпӑр. Сирӗн ятпа ҫывӑх ҫынсенчен килсе ҫитнӗ ҫырупа паллаштарма васкатпӑр. Пирӗн шӑпари чи кирлӗ, пӗлтерӗшлӗ, хаклӑ, ҫывӑх ҫыннӑмӑра, пурнӑҫ тыткӑчине, юратнӑ мӑшӑра, хаклӑ аннене, ытарайми кукамая, ӑшпиллӗ асаннене, ырӑ кӑмӑллӑ хунямана, Роза Петровна Вороновӑна 51 ҫулхи юбилейпе чунтан савса, чӗререн юратса саламлатпӑр. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн ҫутӑ тӗнче, эсӗ пирӗн телей. Эсӗ кулсассӑн ҫурт ҫуталать, эсӗ кулянсассӑн тӗнче хӳхлет. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тытӑмӗ, унӑн тӗшши. Тӳпере пӗртен-пӗр ҫутӑ та ӑшӑ хӗвелпе таланшакан, ӑш пиллӗ, ырӑ кӑмӑл та сӑпайлӑ анне Турӑ ҫырнине тӑван ялта тӗл пулнӑ. Евгений Васильевич аттемӗрпе ҫемье ҫавӑрса телей вӑрттӑнлӑхне уҫнӑ. 35 ҫул алла алӑн тытӑнса, пӗр-пӗрне юратса, ӑнланса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вороновсем хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, вӗрентсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Аслӑ ывӑлӗ Петя ҫемйипе Надым хулинче пурӑнать, МЧС тытӑмӗнче вӑй хурать. Мӑшӑрӗпе хӗрпе ывӑл ӳстереҫҫӗ. Катя хӗрӗ Шупашкарта тымар янӑ. Мӑшӑрӗпе пӗрле хӗрпе ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Андрей ывӑлӗ атте-аннепе пӗрле пурӑнать. Пирӗн юратнӑ аттепе аннен тӑватӑ мӑнук. Кашни канмалли кун тӑван яла килессе кӗтеҫҫӗ. Мунча хутса хураҫҫӗ, тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн анне Роза Петровна тӗлӗнмелле ырӑ кӑмӑллӑ, лара-тӑра пӗлмен хӗрарӑм. Чун пуянлӑхӗпе палӑрать вӑл. Ҫуна нихӑҫан та йывӑр вӑхӑтра пӗчченлӗхре хӑвармасть. Пире виҫӗ ачине яланах хавхалантарса та ырӑ канашсемпе пулӑшса тӑрать. Тавах сана, аннеҫӗм, хӑвӑн ӑшшуна пире парнеленӗшӗн, яланах кӗтнӗшӗн, шаннӑшӑн, ӑнланнӑшӑн. Санӑн ӑшӑ куллу, ҫепӗҫ сассу яланах пирӗн чӗрере. Эсӗ пирӗн чун пахчинчи ытарми чи хитре чечексенчен пӗри. Каҫар пире, тен, шанӑҫна тепӗр чух пурнӑҫа та кӗртейместпӗр пулӗ, ӑнланмасӑр кӳрентеретпӗр пулӗ, йӑнӑшатпӑр пулӗ. Эсӗ вара пире яланах каҫаратӑн. Хисеплӗ мӑшӑр, юратнӑ аннеҫӗм, ырӑ кӑмӑллӑ кукамай, ӑш пиллӗ асанне, хаклӑ хуняма Роза Петровна. Чун-чӗре саламне илтсе йӑл кулсам, йышӑнма пултарсам паянхи савӑк кун салам сӑмахӗсене. 51 ҫулхи юбилейпе саламласа мӗнпур ыррине сунатпӑр. Сывлӑху ан хавшатӑр, яланах мала ҫирӗп утӑмсемпе утмалла пултӑр санӑн. Эсӗ пирӗншӗн тӑван кил-ҫурт ӑшшине упракан хӗвелӗмӗр. Тивӗҫлӗ ҫын пулма вӗренсе, пурнӑҫри синкер пулӑмсемпе йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерме вӑй-хал парса, ҫӳлтен ҫӳле вӗҫме ҫирӗп ҫунат хушса пирӗншӗн чи шанчӑклӑ ҫын пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр сан умра. Кӑрлач сивви пек ҫирӗп сывлӑх, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр тесе саламлаҫҫӗ мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗпе кӗрӳшӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, тӑхлачӑшсемпе хӑтӑшсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑ ӑна пурӑннӑ чух пулӑшар аннене. Вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ҫӗр ҫинчи чи юратнӑ ҫынна, мӑшӑра, аннене, асаннене, кукамая, мӑн асаннене, мӑн кукамая, Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫара ҫуралса ӳснӗ Нина Федоровна Платоновӑна ҫуралнӑ кунӗпе сакӑрӑн ҫултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, иксӗлми телей, ҫут тӗнчери кашни куншӑн чунтан савӑнса пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Мӑшӑрӑн тимлӗхне туйса, ачусен ырлӑхне курса, мӑнукӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса Кӗҫӗн мӑнукӗсемпе киленсе нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Пирӗн анне ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Унӑн ачалӑхӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтне лекнӗ. Пирӗн кукаҫи хӑй ирӗкӗпе вӑрҫӑ хирне тухса кайса пуҫне хунӑ пирки анне тӑлӑх ӳснӗ, пурнӑҫ нушине нумай курнӑ. 14 ҫул тытарсанах фермӑна ӗҫе кӗнӗ, аслисемпе пӗртан ӗҫлеме пуҫланӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен пирӗн анне Ленин орденлӑ гвардеец колхозра вӑй хурса ӗҫленӗ. Хастар та пултаруллӑ ӗҫленӗшӗн Нина Федоровна Платоновӑна хисеп хучӗсемпе, тав хучӗсемпе, хаклӑ парнесемпе чысланӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Пирӗн юратнӑ анне Нина Федоровна 64 ҫул каялла ялти маттур та хастар каччӑпа Александр Куприяновичпа пӗр ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем икӗ ывӑл та виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсене пурне те ура ҫине тӑратма пулӑшнӑ. Паянхи кун та аннепе атте пӗр-пӗрне юратса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен тӑхӑр мӑнук, ултӑ кӗҫӗн мӑнук. Килти йӑваран ачисем вӗҫсе тухса кайнӑ пулсан та тӑван киле юратнӑ ашшӗпе амӑшӗ патне килсех тӑраҫҫӗ. Туйӑмпа, шухӑшсемпе вӗсем яланах сирӗнпе. Аннеҫӗм, эсӗ чи ырӑ, чи юратнӑ, чи хисеплӗ ҫынӑмӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Мӗн пур йывӑрлӑха ҫӗнтерсе ачусене ҫын тунӑшӑн, паянхи кун та пирӗншӗн ҫирӗп тӗрев пулнӑшӑн, ӑс парса тӑнӑшӑн, хуть те хӑҫан та пулӑшу аллине тӑсма хатӗр пулнӑшӑн, пире пурне те савса кӗтсе тӑнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Аннеҫӗм, каҫар пире сисмесӗр, туймасӑр кӳрентернӗшӗн, кӑмӑлна хӑварнӑшӑн каҫар. Ан кулян, ан хурлан эс нихӑҫан. Эпир сана юрататпӑр, сан ӑшшуна туятпӑр. Аннепе атте пурри пире вӑй-хӑват парса тӑрать, чуна ӑшӑтать. Эсир пире питӗ кирлӗ. Турӑ малашне те упратӑр сире. Мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Юрӑ мана парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана пала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен Хут купӑса илсе юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, юратнӑ хӗрӗме, аннене, аппана, мӑнука, кине. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ваҫка ҫырми ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Мишеркасси ялӗнче пурӑнакан Альбина Викторовна Макаровӑна юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӗсем Владимир Александровичпа икӗпин иккӗмӗш ҫулта ҫемье ҫавӑрса тӑватӑ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Аслӑ хӗрӗ Анастасия Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренет. Екатерина Шупашкарта медицина колледжӗнче пӗлӳ илет. Ульянӑпа Таня шкулта вӗренеҫҫӗ. Альбина Викторовна учитель профессине 2001 ҫулта алла илнӗ. Ҫавӑнтанпа шкулта ачасене биологи тата хими предмечӗсене вӗрентет. Хӑйӗн профессине юратнипе, нумай тӑрӑшнипе, вӑй хунипе тӗрлӗ грамотӑсемпе дипломсене тивӗҫнӗ. Эпир сана ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑҫсем пурнӑҫланччӑр, савӑнса вырӑн. Кулленхи кашни самантшӑн хӗпӗрте. Малашне те пархатарлӑ ӗҫлеме вӑй-хӑват сунатпӑр. Ҫумӑрта е уяр ҫанталӑкра яланах юратнӑ мӑшӑру, ҫывӑх ҫыннусемпе шанчӑк тусусем пулччӑр. Ачасем вӗренсе пӗтерсе ырӑ, аслӑ ҫул ҫине тӑччӑр. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-пичӗ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырри санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур та юратнӑ ҫын юнашар пулнӑран эпир телейлӗ. Ан чирле пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран, аннеҫӗм. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, ашшӗ-амӑшӗ, кукамӑшӗ, хунямӑшӗ, хӗрӗсем Настя, Катя, Ульяна, Таня, шӑллӗ тата мӗнпур тӑванӗ. Пиртен юрӑ саламӗ парне пултӑр. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ырӑ сӑмах ҫынна ырӑ тӑвать теҫҫӗ. Чун-чӗререн хӗпӗртесе эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра. Елчӗк районӗнчи Лаҫ Таяпа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Сергей Петрович Воронина ҫуралнӑ кунӗпе 60 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласшӑн. Вӑл шкултан вӗренсе тухсан Усольере ял хуҫалӑх техникумӗнчен вӗренсе тухать. Ун хыҫҫӑн ҫар ретне тӑрать. Пинте тӑхӑрҫӗр сакӑрӑн ваттӑ, пинте тӑхӑрҫӗр сакӑн улттӑмӗш ҫулсенче салтакра пулать. Мӑшӑрӗпе 32 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Хӗрпе ывӑл ҫитӗнтерчӗҫ, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратрӗҫ. Халӗ икӗ мӑнукпа туллин савӑнаҫҫӗ. Пирӗн атте питӗ ӗҫчен те хастар ҫын. Вӗсем аннепе ҫирӗп хуҫалӑх тытса пыраҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх нумай усраҫҫӗ. Эпир унпа тивӗҫлипе мухтанатпӑр, питӗ хытӑ юрататпӑр. Вӑл пирӗншӗн пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Вӑл чӑн-чӑн арҫын. Ҫурт хӑпартнӑ, йывӑҫ лартнӑ, ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Татах та нумай ҫул пире савӑнтарса, хавхалантарса тӑрать те. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, пурнӑҫунти кашни куну савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа, иксӗлми хавхаланупа, нимӗнле йывӑрлӑх умӗнче те пуҫна усмасӑр, ҫутӑ малашлӑха шанса, кун-ҫул сукмакӗпе малтан мала ут. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗреке чуншӑн хаклӑ ҫынсенчен нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Алла тытнӑ мӗнпур ӗҫе ӑнса пытӑр. Утас ҫулӑн яланах такӑр пултӑр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗпе ӑшши кӑмӑлна ҫӗклетӗр. Паян тус-юлташу, тӑван-хурӑнташу сан ятупа каласа ырӑ сунни пӗтӗмпех пурнӑҫлантӑр. Юратса та хисеплесе мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Ҫурхи ӑшӑ каҫсенче тӗл пулаттӑмӑр санпа. Кӑвак шуҫӑм киличчен калаҫаттӑмӑр савса. Юратса чӗреттӗмӗр, пӗр-пӗрне хӳтӗлеттӗмӗр. Кӗркуннесем ҫитсессӗн туйрӑмӑр теттӗмӗр. Майнем-ши сана? Эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, ытарайми аннене, ӑшӑ кӑмӑллӑ ӗҫчен кукамая, Патӑрьел районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче пурӑнакан Галина Васильевна Самакинӑна 71 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Эпир аннене кил-ҫурт ӑшшине упранӑшӑн, пирӗншӗн яланах тӗрев пулнӑшӑн тав тӑвасшӑн. Аннеҫӗм, эсӗ ҫумра чухне эпир йывӑрлӑхсенчен хӑрамастпӑр. Санӑн усӑллӑ канашна кунран-кун итлесе пурӑнатпӑр. Турӑ сана пурӑнма вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Сывлӑхӗнчен ҫирӗп пул, хӗвел пек ӑшшӑн кул, тӑванусене, пире ачусене савӑнтарса тӑр. Эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма тата хӑват парать. Тав сана пуриншӗн те чунтан. Эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Ҫирӗп сывлӑх, савӑнӑҫ сунатпӑр. Чире юратупа тулли пултӑр, чунунта лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр. Пурнӑҫра ытларах савӑнмалли самантсем кӗтчӗр. Ӗмӗтӳсем пурнӑҫланса тӑччӑр, куҫу телейпе ҫиҫтӗр. Тавах эсӗ пурришӗн. Турӑ яланах упратӑр сана. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, хаклатпӑр, хисеплетпӗр. Салам яракансем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем тата пур йышлӑ тӑванӗсем. Ҫулталӑкра пӗрре пулать, кӑмӑлтан сан чун савӑнать. Хӑна пулма васкать тӑван, эсӗ ӑна чӗнме ан ман. Санӑн паян ҫуралнӑ кун, савӑнма чӑн та ирӗк пур. Пӗтӗм тус-тӑван саламлать, паян санпа вӑл савӑнать. Санӑн паян ҫуралнӑ кун, савӑнма чӑн та ирӗк пур. Пӗтӗм тус-тӑван саламлать, паян санпа вӑл савӑнать. Вот ҫапла Шупашкар! Каҫ пулсан ҫывӑх ҫынсене пуҫтарма санӑн пӗлмелле. Ҫак кунра ӑшшӑн савнӑҫа пӗлес пуринпе пайлама. Санӑн паян ҫуралнӑ кун савӑнма чӑн та ирӗк пур. Пӗтӗм тус-тӑван саламлать, паян санпа вӑл савӑнать. Санӑн паян ҫуралнӑ кун савӑнма чӑн та ирӗк пур. Пӗтӗм тус-тӑван саламлать, паян санпа вӑл савӑнать. Эй, камӑн та камӑн е иртсе кайнӑ, е ҫывхарса килет, е халь сире пурне те ҫуралнӑ ячӗпе саламлатӑп! На-на-на-ра-на! На-на-на-ра-на! Телейлӗ пул эс ӗмӗре, питре йӑл кулӑ ҫиҫтерех. Ҫитме сунатпӑр ҫӗр ҫула ҫапла. Ну паян чунтан савӑнмалла. Пӗрте пӗр юрлапӑр-и? Санӑн паян савӑнма чӑн та ирӗк пур. Пӗтӗм тус-тӑван саламлать, паян санпа вӑл савӑнать. Санӑн паян савӑнма чӑн та пӗтӗм тус-тӑван саламлать, паян санпа вӑл савӑнать. Санӑн паян ҫуралнӑ кун, савӑнма чӑн та ирӗк пур. Пӗтӗм тус-тӑван саламлать, паян санпа вӑл пурте ху. Санӑн паян савӑнма чӑн та пӗтӗм тус-тӑван саламлать, паян санпа вӑл савӑнать. Пӗтӗм тус-тӑван саламлать. Паян санпа вӑл савӑнать. Ҫакӑ ҫут тӗнчере чи ырӑ та ҫепӗҫ сӑмах вӑл анне. Мӗн пӗчӗкрен пире чун ӑшшине парса ӳстернӗ, пурнӑҫра пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшнӑ, ыррине кӑна вӗрентнӗ, ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Эпир асран кайми, ӗмӗр манайми ҫепӗҫ кӑмӑллӑ аннемӗре Валентина Алексеевна Долговӑна салмасшӑн. Авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗнче вӑл 85 ҫул тарчӗ. Тутарстан Республикинчи Пӑва районӗнчи Кипекасси ялӗнче пурӑнать. Мӑшӑрӗпе Петр Иванович Долговпа пӗр ывӑл та тӑватӑ хӗр ӳстерсе ҫитӗнтернӗ. Шел пулин те мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Валентина Алексеевна ӗмӗр тӑршшӗпех колхозра вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Кӑтартуллӑ ӗҫлесе пынӑшӑн ӗҫ ветеранӗ, ача амӑшӗ героиня медальсене тивӗҫрӗ. Эпир паянхи асамлӑ кун аннене, кукамай асаннене пурнӑҫри пӗлтерӗшлӗ кунпа, 85 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Тавах анне пире юратса ӳстернӗшӗн, вӑхӑтра ӑс-тӑн панӑшӑн, тепӗр чух ятланӑшӑн, йывӑр чух шелленӗшӗн. Эпир сан умра ӗмӗр парӑмра. Ҫак паллӑ кунпа салманӑ май ҫӗр ҫинче чи илемлине, чи ыррине сунатпӑр. Пурнӑҫу тулӑх, вӑй-халу иксӗлми, сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп, телейӳ тулли пултӑр. Ачусемпе мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсем сана савӑнӑҫ кӳччӗр. Эпир сана юратса та хисеплесе илемлӗ юрӑ парнелетпӗр, тесе вӗҫленӗ салам ҫырӑвне ачисем, кинӗ, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Саламлатпӑр. пӗр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттан пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Тав сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Элӗк районне кӗрекен Праскушкӑн ялӗнче пурӑнакан чи хаклӑ ҫыннӑмӑрсене, юратнӑ аттепе аннене, асатте-асаннене Василий Романовичпа Галина Николаевна Ильинсене 65 ҫултарни ятпа саламлатпӑр. Аттепе анне пӗрлешни 42 ҫул ҫитрӗ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ ӗнтӗ иккӗшӗ те тивӗҫлӗ канура. Мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Эпир вӗсене ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Сирӗн малашлӑхра савӑклӑ кунсем ҫеҫ пулччӑр. Аттепеле аннеҫӗм, эсир пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай пурӑнма сунатпӑр. Эпир сире кӳрентернӗ те пулӗ, кулянтарнӑ та пулӗ. Тархасшӑн каҫарӑр пире. Тӗнчере миҫе ӑшӑ сӑмах пурте сирӗншӗн пулччӑр. Сирӗн ырӑ та уҫӑ кӑмӑлӑр пурин валли те пӗрмаях ҫиттӗр. Ҫывӑх ҫыннӑрсен юратӑвӗпе тимлӗхне, тус-тӑванӑрсен, пӗлӗш юлташӑрсен хисепне куллен туйса нумай-нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗ, ывӑлӗ, кинӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче. санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Ҫут тӗнчере чи юратнӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра хаклӑ та ытарайми аттене, ырӑ кӑмӑл та пултаруллӑ кукаҫине тӑвана, Тӑвай районӗнчи Ҫӗнӗ Ишпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Василий Петрович Краснова 65 ҫулхи юбилейпе чи ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр 1958 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ачаран ӗҫчен, тӑрӑшуллӑ, вӑйлӑ хастар пулнӑ. Хӑйӗн умне лартнӑ тӗллев патне ҫитме тӑрӑшнӑ. Ҫамрӑкла кирпӗч заводӗнче ӗҫленӗ, каярах колхозра тӑрӑшнӑ, Мускава та ӗҫлеме ҫӳренӗ. Халӗ мӑшӑрӗпе кил-тӗрӗшре пӗрле вӑй хураҫҫӗ. Раиса Егоровна мӑшӑрӗпе икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр йывӑрлӑхсенчен хӑрамасть, пур ӗҫе пурнӑҫламасть та. Пирӗншӗн вӑл тӗрек те, тымар та, ҫав вӑхӑтрах чи шанчӑклӑ тус та. Хаклӑ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, кукаҫи, эпир сана 65 ҫулхи юбилейпе чунтан саламласа, ыр сунса тав тӑватпӑр. Пире аннепе иксӗр ҫунат парса вӗҫтернӗшӗн, тӑрӑшнӑшӑн, телейпелесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Василий Петрович кирек хӑҫан та пурне те пулӑшма хатӗр. Хаваслӑ йӑл-кулӑпа хӑйӗн патне туртать. Вӑрӑм та ӑраскаллӑ пурнӑҫ ҫулӗпе малтан мала утса пыма ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ӗҫӳ-хӗлӳ яланах ӑнса пытӑр. Тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, пулӑшу пама яланах хатӗр пулнӑшӑн, ырӑ ӗҫӳсемшӗн. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ илемӗ. Турӑ сана нумай ҫул пурӑнма пилетӗр. Эпир сана юрататпӑр. Чунтан саламласа мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, икӗ кӗрӳшӗ, пилӗк мӑнукӗ, тӑхлач хӑти. Каҫӑхса кайсах юрлаҫҫӗ иртенпе кайӑксем. Чӗнтелеллӗ кун пуҫланнине пӗлтерсе. Тумланса чупатӑп урама васкаса, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла, чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла, чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун пӗрре пулать ҫулталӑкра. Чунӑма ирӗк паратӑп кантӑр паянхи кун. Юрамасть сӑмах ан пултӑр манӑн ҫуралнӑ кун. Пӗтӗм тус-юлташсене чӗнетӗп хамӑн пата. Савӑнать паян кам ҫуралнӑ манпа пӗр кунта. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Юрататӑп та кӗтетӗп кашни ҫул ҫак куна. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ те ҫуралнӑ кунра. Мӗн кирлӗ ыйтӑр турринчен ҫак кун юлташсем. Паянхи кунра ҫуралнисем чи телейлисем. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Кӗрхи салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларам. Ҫак илемлӗ хӗвеллӗ кӗрхи кун эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑма ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Муркаш районӗнчи Анаткас Хачӑк ялӗнче пурӑнать пирӗн юратнӑ мӑшӑрӑм Галина Лазаревна Егорова. Юратнӑ анне, мӑшӑр, хӗр, кин, тӑхлачӑ, хуняма, йӑмӑк, асанне. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 1964 ҫулта ҫут тӗнчене килнӗ. Галина ҫемьере кӗҫӗнни, асли Роза. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗ анне. Шкулта лайӑх вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ҫӗвӗҫ профессине алла илнӗ, ӗҫленӗ. Кайран районти газ службинче нумай ҫул диспетчерта вӑй хунӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та Муркаш коммунальнӑйӗнче вӑй хурать. Ырӑ кӑмӑл та ҫемҫе чунлӑ, вӗри чӗреллӗ, хӗвел пек ҫутӑ, ӑшӑ куҫлӑ пирӗн анне. 1984 ҫулта яштак та сенкер куҫлӑ каччӑпа Виссарионпа ҫирӗп ҫемье ҫавӑрса хӗрпе икӗ ывӑла кун ҫути парнеленӗ. Халӗ ачисем хӑйсем ҫемьеллӗ. Калама ҫук пысӑк телей вӑл аттепе анне ҫумра пурри. Аннеҫӗм, санӑн ылтӑн аллун пӗлмен ӗҫ ҫук. Тӗрлеме, ҫыхма, ҫӗлеме, тутлӑ кукӑль яшка пӗҫерме ӑста пирӗн анне. Шкулта вӗреннӗ чух Ҫӗнӗ ҫул уявӗ валли анне тӗлӗнмелле хитре кӗпесем ҫӗлесе паратчӗ. Чи хитре те интереслӗ кӗпешӗн яланах пӗрремӗш вырӑн йышӑнаттӑмӑр. Эсӗ мӗн тери лайӑххине калама сӑмах та ҫитеймӗ пирӗн. Ҫулсем иртнӗҫемӗн эпир татах та ытларах туятпӑр, аннеҫӗм мӗн тери пуян та хаклӑ ҫын пулнине. Эсӗ пирӗн чун уҫҫи. Сан сассуна илтсен, сана курсан вӑй-хӑват кӗрет, пурнӑҫ илемленет. Пирӗншӗн, ачусемшӗн пӗтӗм чун-чӗререн тӑрӑшатӑн. Куҫ хупман каҫсем те сахал мар пулнӑ пулӗ. Аслӑ пӗлӳ илсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине такӑнмасӑр утма, ҫунат хушса вӗҫме пулӑшнӑшӑн тавах сире аттепе анне. Халӗ сирӗн мӑнуксем куҫ тулли. Сире вӑй-хӑват паракансем. Юратнӑ аннеҫӗм, хӑвна упра, юрат. Эсӗ пире сывлӑш пек кирлӗ. Санра иксӗлми хастарлӑх, ӗҫченлӗх, пултарулӑх тапса тӑрать. Кашни канмалли кун эпир сирӗн пата ҫитетпӗр. Килте аттепе анне кӗтни чи пысӑк савӑнӑҫ. Пирӗн анне ялта питӗ нумай пахча ҫимӗҫ ӳстерет. Тӗрлӗ тӗслӗ чечексем вара куҫа илӗртеҫҫӗ. Атте-анне килӗнчи вучах нихӑҫан та ан сӳнтер. Эпир сана чи кирли ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Чунпа ялан ҫамрӑк та вӑйлӑ пул. Кунсем ырӑ хыпарсемпе тулли пулччӑр. Пит ҫинчен йӑл кулни нихӑҫан та ан ҫухалтӑр. Илемлӗ куҫу телей куҫҫулӗпе кӑна шывлантӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе такӑрӑн утса, тӗнчери мӗнпур ырлӑха курса пурӑнма сунатпӑр. Ҫуллахи, кӗрхи кунсем ҫитсен кӑмпана ҫӳреме юратать. Чӑн-чӑн кӑмпаҫӑ вӑл пирӗн. Эпир унран юлмастпӑр. Мӗн пӗчӗкрен анне пире кӑмпа татма, Атӑл лешине сахал мар илсе ҫӳренӗ. Халӗ те аннепе пӗрле епле аван ҫырлана кӑмпана ҫӳреме. Ялта анне ҫумӗнче черет урӑхла тапать, темӗнле вӑй хуҫаланать. Эсӗ пирӗншӗн пур енчен те пысӑк тӗслӗх. Кашни куну савӑнӑҫпа телейпе тултӑр. Йышӑнсам ҫывӑх ҫынсен саламне. Ӑшшӑн саламласа илемлӗ юрӑ парнелекенсем мӑшӑрӗ, амӑшӗсем, хӗрӗ, икӗ ывӑлӗ, кӗрӗвӗ, кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑти тӑхлачисем, аппӑшӗ, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Ҫепӗҫ сӑмахсемшӗн, ҫемҫе аллусемшӗн тав тума манатпӑр-ҫке анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Хаклӑ кил-ҫуртушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн сан умра юлатпӑр парӑмра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Ӑшӑ йӑл кулушӑн, ӑшӑ кӑмӑлушӑн юрлӑп эпӗ эсӗ итлесе. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Сӑмах чӗлхи вӗҫӗнче, шухӑш чӗре тӗпӗнче. Чӗре тӗпӗнче сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламланӑшӑн тавах сире. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци телерадиокомпани килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре вуннӑ ҫитмӗл. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.